Omosike Fred Matiang'i, Yes. eh, number one, abanto mbabwente bakwan- batebigwe ekeene. Yes. You know, Matiang'i tari kibagendi omorentire. Matiang'i tari onyonka omorentire. Yes. Gose nonye barongo gose gisairo. Matiang'i nomorai osikire Kenya engima. Yes. Naende nomorai okorete egasi engiya ekero abegetwe obominister bwa eh, Ministry of Communication. Yes. Akarua akaba naende eminister ye ministry ya eh, eh, ya education. Ntomaete eh, oborai akorete ase ministry ya education bokagera epresident eh, Uhuru Kenyatta akamotiria akamoa chinguru akamobeka eminister ya interior naende akamobeka abe omoteneneri bw'eserekari engima akaba the eh, national coordinating eh, minister. Yes. Iga asoete iga aria ase eng'encho y'obokoreri bwaye. Iga aigete akaba buna e, e, e prime minister ase eng'encho y'obokoreri bwaye. Yes. Iga aigete elevel eria ase eng'encho Uhuru am- aroche onye ere omonto onde anyare go trust, anyare gotokorera egasi, naende anyare korenta abakenya amo. Naende ekero Matiang'i anyore egasi World Bank eh, in 2024, inwe buna abanto baito ba Gusii na Kenya kwa ujumla, mogateba e finance bill ntobasa goakera e finance bill ya 2024. Yes. Lakini eh, William Ruto eh, na abanto baria agokora nabwo baria bakomosasima bakabetereria mpaka bagaetia egento keria gie finance bill. Nario abanto bakorokwa chi Gen Z, abanto baria Matiang'i atenenerete ekero bare gokora amatemo, bakaimokerera igoro bagateba ense eye omonto oranyare korenta ogoche change ebwenerete, Yes. omonto oranyare go transform Kenya engima, omonto oranyare korenta ogoonchoreria korwa ase obotutukanu, korwa ase obochafu William Ruto abekire ase eserekari, nomonto okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Naki eki kiagerete Abakenya bakarangeria Fred Okengo Matiang'i ache gotenena ekerogo ki'obopresident. Naende ntaete ngotebie iga, ekero opinion polls chigokorwa Kenya engima, obwente omanye iga, Fred Okengo Matiang'i tari gusii iga agotang'ana, iga agotang'ana Mount Kenya, otang'ana Western, otang'ana Coast, otang'ana Gusii igaa. Igo Fred Okengo Matiang'i tari naye tokomoakera ekoko ase eng'encho are omogusii, na ase eng'encho Fred Okengo Matiang'i has demonstrated that he can transform this country. Oorokirie buna nanyare korenta ogoonchoreria ase ase ense eye yaito ya Kenya.